Ime tohuyol. Letia yasche. Letiku kansik techa shak altawim tumen letia yashbash kabeta betik utiala kananti kabati ukohanil kanser tiim. Chembeyo hela toki kabati kimile. Ushak abiloba kanik ashak altawim. Bedle hela. Ile wala kech tutananin. Ila wilwayanu helanil tu bonil, tu nochil, tu yotel, wa tu boka wim. Liisak ap kanal. Liisak abe, ak ap tapachkap. Ulak ak abe, bistashik ka emek tawim. Amutanu yalak ap tawim, utyala wuyik bisyanil. Bet woli silop. Tatal kap chambeli lawim, ka alikila betik woli silop tu yokole. Beorae tu pola wim. Mansak ap tu pola wim yetel tu boshilop. Yet utiala wilik uhok olwabash beipuse. Ka bete. Beorae naksulagak ab. Bedle shak abilop tu kateno. Chilen upasta shana shak altika wim chilik balech. Aigak ab tu pachapol. Ach ilawil lechikula loba. Wayan tush chan uya wuita wime, bechanwaku hok ol mehen holilop, hesh tushobe, bechanwaku chuple yetel kuhok ol wabash beipuse, wahach sip ikbau bel ak ikele, helanu nochtil wa uyot ele, abeta bintu seba nil tu yignal le ahtako, bedle shak albeya unten cada mes. Muchman se le video tiulak ukole lirop akahan. Milk, shak al ime, abetu suk talik betik.